Nā Tiʻa Hoʻotiare, 15 nō te mātete, tei faʻaineine teie ʻōroʻa nō te here. Hau i te 4000 rōti nō Taravao i taʻitaʻihia atu, ʻua tūtava mai Monirē ra. Te horo nō, tae mai terā mataʻu taureʻareʻa Hoʻotiare, nō tā rātou mataʻu Saint-Valentin, Saint-Valentin. Hōʻē rōti, 500 francs hoʻo nei mātou, e toru rōti, 1500. E 10 rōti, 5000. E terā tū tāmata e faʻatopa te moni? ʻAita, ʻaita roa atu. ʻUa faʻaineine hoʻi rātou tā rātou moni. Nō te mau fare toa hoʻo taoʻa pirū faʻanehenehe, ʻaita e parau faʻatianiraʻa. Tē vai ra te hoani, mea iti rā tā rātou haʻamāuʻaraʻa. I Ferurī ʻo Māmā Fauʻura e faʻatupu teie faʻaʻiteʻiteraʻa haʻanihi. Nō Takume teie mau pārau ʻūreʻareʻa matie, tae atu i te 150000 farāne te moni hoʻo. Haere mai tō te taureʻareʻa, e. E moni ia tā rātou? E moni. Mai te peu e, ʻaita e hōʻē taime, nehenehe piti, toru taime. ʻO fauʻa. Te reira. ʻUa hoʻona atoʻa te taime nō te mau fare tāmāʻaraʻa, ʻua ʻī i teie avatea e i teie ʻāruʻi, ʻupa, māʻa taʻa ʻē, ʻua haʻatopahia te tarifa o te inu. Mea rahi aʻe teie pō, que te ʻōroʻa i te matahiti ʻāpī, ā. E ʻua niuniu rātou teie poʻipoʻi, ʻaore rā i te mau hepetoma, i te mau mahana i maʻiri aʻe nei? Te mau mahana i maʻiri aʻe nei, teie poʻipoʻi atoʻa, tē noa ra tā mātou niuniu. E ʻua ʻī roa mātou teie pō. 80 ʻai māmau tē fāriʻihia i teie pō, nō te ʻōroʻa o te here.